osjećam i tada radiš. Ti djeluješ, ne prestaješ nikad. Ti djeluješ, ne prestaješ nikad. I kada ne vidim i tada radiš. Kad ne osjećam i tada radiš. Ti djeluješ, ne prestaješ nikad. Ti djeluješ, ne prestaješ nikad. I kada ne vidim i tada radiš. Kad ne osjećam i tada radiš. Ti djeluješ, ne prestaješ nikad. Ti djeluješ, ne prestaješ nikad. I kada ne vidim i tada radiš. Kad ne osjećam i tada radiš. Ti djeluješ, ne prestaješ nikad. Ti djeluješ, ne prestaješ nikad. Put stvara i čuda čini, riječ svoju drži, u tami svijetli. Moj Bog, takav je moj Bog. Put stvara i čuda čini, riječ svoju drži, u tami svijetli. Moj Bog, takav je moj Bog. Put stvara i čuda čini, riječ svoju drži, u tami svijetli. Moj Bog, takav je moj Bog. Put stvara i čuda čini, riječ svoju drži, u tami svijetli. Moj Bog, takav je moj Bog. Hvala vam. Evo, kao što pjesma kaže, Bog stvara i čuda čini. U ovom molitvenom satu pozdravljam Ivicu Šekeriju i Hrvoju Šutu, članove Bratstva Vitezova Bezgrešnog srca Marijina iz Zagreba, koji moli krunicu na glavnom Zagrebačkom trgu svake prve subote u mjesecu. Ivica Šekerija, rodom je iz Gornjeg Vakfa, Uskoplje, BiH, člani Bratstva Vitezova Bezgrešnog srca Marijina u Zagrebu. Više od 2 godine predvodi javnu molitvu krunici u središtu Zagreba. Posljednjih 6 godina živi i radi sa obitelji u Vilahu, Austrija. Suprug i otac 4 djece, 2 sinova i 2 kćeri. Hrvoje Šuta također je redoviti molitelj javne muške krunice na trgu Bana Jelačića. Svjedoči kako je kroz molitvu krunici i Gospin zagovor primio veliki Božji dar i duboko obraćenje. Dragi Ivica i Hrvoje, riječ je vaša, povedite nas u molitvu krunice. Pa jesi Marija, jel se čujemo? Da. Aha, dobro. Ne znam je li brat Ivica isto stigao? Ivica je tu isto. Hvala Aha, Bog brat, navijek. Evo, samo kratkih par rečenica po naputku, evo, mogu posvjedočiti, evo, javna molitva krunice mi jako draga srcu. Slučajno mi je Bog stavljao na put neke ljude, tako da se pridružim javnoj molitvi krunice. I ajmo reći, Bog se služio tom slučajnošću da dođem i u bratstvo. I mogu posvjedočiti, evo, Bog mi je velika čuda učinio kroz tu javnu molitvu krunice. Podario mi je, znači, dar roditeljstva, i to 2 puta. I to nakon, 4 godine što nisam mogao imati djece, to jest nisu djeca dolazila. Tako da, evo, mogu posvjedočiti, evo, Bog stvarno je činio čuda u mom životu. Evo, javno isto sad kažem, ne znam jesam to prije spominjao ikome, ali znaju ljudi koji su bliski meni te događaje. Recimo, jednom sam skočio na moru krivo, na glavu, torpedo, to je ono kad bez ruku, i neki kao glas ili poticaj da stavim ruke ispred sebe, što mi je spaslo život. I drugi događaj, zapravo, evo koliko je Božja milost velika, nalazio sam se na autocesti, zaspao sam za volanom i samo me nešto trznulo iz sna i ja sam za upravljačem, ja mislim ja spavam, trese se potres. I to je jedno veliko čudo, evo, da sam ostao živ. Kad sam izašao iz auta, meni ništa nije bilo, znači naočale su se razletile na sve dijelove,
I kao da je Božji prst bio u tome, ja odem do gepeka i kao da ga je neko rukom udario, tako da se auto zaustavi. Evo, stvarno Bog čini čuda, nismo nekad ni svjesni, ali evo otvorimo svoje srca kroz molitvu, evo, da nam Bog usadi ono što nam želi reći. Evo, toliko. Evo, brate Ivice, i ti se malo predstaviti, pa možemo početi. Ja, kvarim se Marija. Ja nisam baš nešto riječiv kao brat Hrvoje, ali to mogu posvjedočiti da početkom moga obraćenja saznao sam za javnu molitvu Krunice na neki način preko YouTube-a, nisam siguran ja sam kako, uglavnom pokazala se, ali sam 3 mjeseca otprilike prije toga redovito svako jutro pjevao sa svojom obitelji, ja sam od Marika Grubešća pjesmu Mario pozovi u moje redove. I eto, Bogu hvala, poslije toga kako sam krenuo, tako ne mislim ni prestati. Odmah je bilo to. Hvala. Bogu hvala. Hvala. Možemo započeti s Krunicom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, i Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetomu, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, 3. dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio s desna Boga Oca svemogućega, odonu će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetog, Svetu crkvu katoličku, čisto svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Isuse, ovo je tebi za ljubav, za obraćenje grešnika i kao nagrada za uvrede koje se nanose bezgrešnom srcu Marijinom. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoj Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji neka nam učvrsti ufanje. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijek vijekova. O moj Isuse, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas očuvaj od nas od paklenog paklenog ognja ognja i i dovedi u raj različite duše, sve duše, osobito one kojima kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Evo, u prvom žalosnom tajstvu razmatram evo kako se Isus znojio u maslinskom vrtu. Evo, Gospodine, dolazimo ti, evo, da bdijemo i molimo. Evo, Gospodine, ti si molio za nas one večeri kad si se krvavim znojem znojio. Evo, ti si zapravo bio okružen apostolima, evo, koji su svi pozaspali. Evo, Gospodine, i mi nekada spavamo snom i ne bdijemo i ne molimo, iako si nam ti to zapovjedio. Evo, pošalji nam svog svetog duha, spusti se na nas, evo, svojom božanskom milošću, evo, uđi u naše živote, u naše srca. Evo, daj da svaki čovjek kroz svjedočenje osobno upozna Isusa, upozna tebe, evo, da spozna koja si ti ljubav, evo, da si ti dragovoljno se krvavim znojem znojio za nas, molio za nas. Evo, Sotona je tražio da nas rešeta kao pšenicu, ali evo, ti si molio za nas, evo, za sve naše potrebe. Evo, pouzdajemo se u tebe, darujemo ti cijelo svoje srce. Evo, sve ono što jesmo, one
padove koje smo mi prouzrokovali, sve one boli koje smo prouzročili drugim ljudima. Evo, Gospodine, daj da se pokajemo za njih. Evo, daj da ti prikazujemo zadovoljštinu svoga života. Evo, daj da ti prikazujemo zadovoljštinu za sve one ljude koji su daleko od tebe. Evo, Gospodine, pogotovo te molim za one koji nisu nikad čuli za tebe, koji su čuli za tebe preko nekih trećih osoba, ali koji nisu vjernici, koji se samo tako predstavljaju. Evo, Gospodine, oslobodi nas lažne vjere, evo, one vanjske pobožnosti koja ništa nema sa pravom vjerom. Evo, Gospodine, daj nam te vjere, te žive vode, izvor žive vode. Evo, daj da zagrabimo to vrelo i da spoznamo kako si ti, Gospodine, stvoritelj svega, da je sve po tvoje riječi stvoreno, sve za tebe. Daj da te hvaleći, slaveći, dospijemo u nebo i da te tamo možemo slaviti svim tvojim svetima. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani dan danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagoslovljen je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovljena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom, blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji se za nas krvavim znojem znojio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe.
U drugom žalosnom tajstvu razmišljamo kako je Isus za nas nemilovano bićevan bio u Pilatovu dvoru. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnika, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas bićevan bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. U trećem žalosnom tajstvu razmatramo evo kako je Isus trnovom krunom okrunjen bio. Evo Gospodine, mnogi ljudi su ovdje evo, ranjeni drugim riječima drugih ljudi, evo, to se duboko urezalo. Neka nepraštanja i po 20 godina. Evo Gospodine, to su sve trnovi koji su se usjekli u naše duše, evo, Tvojom milošću, evo, daj da svim tim ljudima oprostimo i zaboravimo ono što se dogodilo. Evo, daj da istinski po Tvojoj milosti oprostimo svim tim ljudima koji su nas povrijedili. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas trnjem okronjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Srca primi dar, primi čiste ljubavi naša. U četvrtom žalosnom tajstvu razmišljamo kako Isus teško drvo križa nosio na Kalvariju. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas teški križ nosio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Prečisto srce Marino, prepuno dobrote pokaži svoju ljubav prema nama. Prečisto srce Marino, prepuno dobrote pokaži svoju ljubav prema nama. Tvoga srca plameno Marijo, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno molimo, mi te molimo Marijo. Tvoga srca plameno Marijo, neka siđe na sve ljude. Mi te beskrajno molimo, mi te volimo. Utisni u naša
srca pravu ljubav. Da čeznemo za tobom, o Marijo, blaga i polizna srca. Sjeti nas se kad zagriješimo, ti znaš da svi ljudi griješe, tvoga srca plameno Marijo, neka siđe na sve ljude, mi te beskrajno molimo, mi te volimo, Marijo, tvoga srca plameno Marijo, neka siđe na sve ljude, mi te beskrajno volimo, mi te volimo, mi te beskrajno volimo, mi te volimo. U petom žalosnom tajstvu razmatramo evo kako Isus bio raspet na križu. Evo, razmatramo evo kako si Isus bio odbačen od svih ljudi. Evo i Bog je okrenuo od lice od tebe, Isuse, evo, jer si zavikao, evo Bože, jesi. Evo sestro, iako osjećaš da si napuštena od svih ljudi, da ne vrijediš, da se osjećaš kao da si zadnje smeće, evo Gospodin je za tebe otišao na križ, evo, on tvoje lice gleda, evo, briše ti sve suze, on je tu s tobom, jer sam je obećao, ja sam s vama u sve dane. Vjeruj u to, on te ljubi nego svi ljudi koji su te ikad povrijedili u tvom životu. On je uvijek uz tebe, u svakoj tvojoj patnji, u boli. Zato je tako gorko zaplakao, jer je vidio tvoje suze i on ih je brisao, iako ti toga nisi svjesna. Evo, daj svu svoju nadu Isusa, evo, danas možeš okrenuti novi list, ovog časa, ovog dana. Evo, danas pođi novim putem ljubavi, opraštanja. Evo, danas ti Isus liječi tvoje zarobljeno i izranjavano srce. Evo, danas te Bog tvoj oslobađa tvojih tuga, boli, bolesti. Danas ćeš ozdraviti i Bog će biti s tobom. Ne boj se, jer sam kaže, blago žalošćenima, oni će se nasititi. Da, u nebu ćemo svi biti siti radosti. Evo, pouzdaj se u to Božje obećanje, milosrđe, jer Bog je uvijek uz tebe. Amen. Oče naš koji jest na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovljena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin je s tobom. Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoj Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, Oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Da se klanjam, samo tebi predajem sve, da te ljubim srcem cijelim, kao Marija Isuse, kao Marija Isuse. trebali smo još jedno, ja mislim, o tajstvu krunice, ali evo, pošto smo, ja mislim, kratki s vremenom, možda da izmolimo litanije krvi Kristove, pa posvetu, pa onda, ako se svi slažu. Možete, da. Ok, Bog hvala. Zdravo kraljice, majko Majko milostive, života i slasti i ukvaj naše zdravo. Tebi vapijemo, prognani sinovi jedini, tebi uzdišemo, tugujući i plaćući ovoj suznoj dolini, svrni dakle, zagovornice naša, one svoje milosti na nas, te nam poslije ovoga progona, kaži Isusa, blagosloveni od utrobe svoje, o blaga, mila, o slatka Djevice Marija. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože. Smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože. Smiluj nam se. Duše sveti Bože. Smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože. Smiluj nam se.
Krvi Krista jednorođenoga Sina, vječnoga Oca, spasi nas. Spasi nas. Krvi Krista utjelovljene riječi Božje, Spasi nas. krvi Kristova novoga i vječnoga zavjeta, Spasi nas. krvi Kristova u smrtnoj borbi na zemlju potekla, Spasi nas. krvi Kristova koja si kod bičivanja izvirala, Spasi nas. krvi Kristova ispod trnove krune prokapala, Spasi nas. krvi Kristova na križu prolivena, Spasi nas. krvi Kristova cijenu našeg spasenja, Spasi nas. krvi Kristova bez koje nema oproštenja, Spasi nas. krvi Kristova u Euharistiji okrepo i čišćenje duša, Spasi nas. krvi Kristova rijeko milosrđa, Spasi nas. krvi Kristova pobjednice zlih duhova, Spasi nas. krvi Kristova snagom mučenika, Spasi nas. krvi Kristova jakosti priznavalaca, Spasi nas. krvi Kristova koja rađaš djevice, Spasi nas. krvi Kristova častoća onih koji su pogibli, Spasi nas. krvi Kristova okrepa umornih, Spasi nas. krvi Kristova plaću utjeho, Spasi nas. krvi Kristova nado pokornika, Spasi nas. krvi Kristova utjeho umirućih, Spasi nas. krvi Kristova mire i milosrdaca, Spasi nas. krvi Kristova jamstvo vječnoga života, Spasi nas. krvi Kristova koji izbavljaš duše iz čistilišta, Spasi nas. krvi Kristova svake slave i časti predostojna, Spasi nas. jaganče Božiji koji oduzimaš grijehe svijeta, Oprosti nam, Gospodine. jaganče Božiji koji oduzimaš grijehe svijeta, Usliši nas, Gospodine. jaganče Božiji koji oduzimaš grijehe svijeta, Miluj smiluj nam se. nas. Otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom. I postali smo kraljevstvo Boga našega. Pomolimo se, Oče koji si po krvi svoga jednorođenca otkupio svijet, uzdrži u nama djelo svoga milosrđa, kako bismo sjedinjeni s Isusom, posrednikom novoga saveza, postizali plodove svoga otkupljenja po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Molitva posvete bezgrešnom srcu Marijinu. Presveta djevice i preljubazna majko Isusova i majko naša, puni djetinje ljubavi i sućuti, dolazimo k tebi sa željom da te svojom ljubavlju i zahvalnošću utješimo i pružimo ti zadovoljštinu za sve uvrede kojima zaslijepljeni grešnici probadaju tvoje majčinsko srce. Oprosti svim bijednim ljudima, a i nama koji smo također toliko puta vrijeđali tebe i božansko srce tvoga Sina. Primi našu zahvalnost, našu vjeru, naše pouzdanje i našu ljubav za sve one koji su ti nezahvalni, koji su nevjerni, koji se ne uzdaju u te i ne ljube te. Da bismo ti dali zadovoljštinu za te uvrede i nezahvalnosti, rado primamo iz Božje ruke sve životne poteškoće i žrtve, te ih sve prikazujemo tvome bezgrešnom srcu za obraćenje grešnika. Otvori nam svoje predobro srce, da u njemu nađemo utočište i spas. Učini da po zaslugama tvoga srca ostanemo vazda vjerni tvome Sinu i da nasljedujemo tvoje neokaljno srce u čistoći, u poniznosti, u dobroti, u ljubavi prema Bogu i bližnjemu. Prečisto srce Marijino, budi nam utočište sada i na času naše smrti. Amen. Sveti Mihael, arkanđele, brani nas u boju, protiv pakosti i zasjeda đavolskih budi nam zaklon. Neka mu zapovjedi Bog, ponizno molimo, i ti, vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge duhove zlobne, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom krijepošću i jakošću u pakao strovali. Amen. Ivane Pavle II, Moli za nas. Sveta Terezija Avilska, Moli za nas. Sveta Faustina Kovalski, Moli za nas. Sveti Juriju, Moli za nas. Blaženi Alojzije Stepinče, Moli za nas.
Blaženi Ivane Mercu, moli za nas, svi sveci i svetice Božije, molite za nas, anđeli čuvari, čuvajte čuvajte nas. nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Od srca zahvaljujem na vašem sudjelovanju, dragi Ivica i Hrvoje, na vašem sudjelovanju u molitvi i pred molitvi krunice i zajedništvu ove noći bdjenja. Neka vas Gospodin i nebeska majka trajno vode i čuvaju. Doći, Krist će doći, dođi Gospodine Isuse, dođi Gospodine Isuse, dođi Gospodine Isuse, dođi Gospodine Isuse.